Seh, kata gue masih, yang anteng apa kerjanya? Jangan pada lelaguan aja lu pada. Samaan kerjanya, jangan pada main dongkol-dongkolan. Lagian kan kerja dari rumah niatnya nyari duit, bukan nyari muka. Udah jangan ngurusin urusan orang, masing-masing aja sih kerjanya. Kan udah ada bagiannya masing-masing itu kerjaannya. Ngapain repot-repot ngurusin urusan orang? Mandor bukan, pengawas bukan. Jangan sosok anda pada lu. Muka pakai dicari, emang ketinggalan di rumah. Makanya kalau kerja itu muka dibawa, jangan ditinggalin. Giliran di pabrik kayak nyari muka. Dengerin nih lu pada, rezeki mah gak bakalan ketuker.